bisingti sini Killa PSO Kwtal osik family bang sing sini osik Kwtal thaiwi sing sunjon namalok sakat thaifaika boni yaglo sini leaders robai tei kwbangma various sini nangkukmani जों field procession थांफ्राव sini लाइथाना जराराव kwbangma sini village wise case rong laika odore porkai tabo pending kwbangma tong ukorno sukri salaka tei buskang bo haino जों jodibo जों samung tanglai thanigo sini buskang sini podore por case test podore por jamela ngui mane haise o jamla rano jate mutual englaiwi kahakrang khene case testing yawi jai jai ke जों sarai manane buskang ni sini samung tangthanibo जों सहযোগিতা जों sini PS ni bisingti ronai जों bahini sini mothani bisingti जों ronai omo haikhawi जों poglam salaika haise tei kwbangmano kok salaika salaimani bisingo जों light thanai mane koroni bises ke जों belai namo जों tabo pending kwbangma tongma ba omorokno जों bai bai kebo daiti case parimano omo hairokno जों salaika tei kaisa जों sini society o kaisa belai ni nangkukmani wanama जोंसा o samungno जों tangthanigo जों sini leaders rok saka sini osik Kwtal no sini area o tabo bufano sarai rok khasiya rok borok drugs no tui belai ni kolok laijak omono bahakhebo tori gori जों kasoi mano omono krakhe samung nana bangui sini Tipra moksa block committee ni bisingtui जों sini osik Kwtal no जों salaika omono kahangke action nawi samung tangui sini sarai rok ni bobishot no jate jai jai ke tisnai no bangui जोंनो सहযোगिता खायनायनि सालायगा आसोनो जथना हामबाय।